Okay. Ekwe ñan aolep. Ña in Judith Butler. Rainin itōn letter in raan in Taije, August 10, okay, 11. August 10, August 11. August 10. Ilo 6 awa jibboñ, kein kein ḷọk roñ. Ḷọk Facebook. Kiiō koṃij reiḷọk im lo letter kein. Etan in Titus Samomo. Unin video in ñan kiki ḷọk roñ. Juon tōḷḷap ḷọk roñ ḷọk. Ikkaḷọk. Im ña ij eṃṃan wōt bwe iar raan ke ej itōn kiki ilo ruuṃ eṇ an leddik wōj computer. Tōke pok kein ḷọk ruuṃ eṇ an bwe jen kiki. Bwe jilu ajri ṃwe. Bar jilu wōt ak kwōḷak reḷak lemejmej. Āinwōt ñe million ajri. Etal ilo lain juon eṃ. Bro, ejjeḷọk bōd, bōd in bōd. Okay. Wait, try, minigi. Toro. Kiki, ñan kabua. Ale. Koleta. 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 Pato. Pato, pato, pato. Oh, okay, okay. Ewe. Iar jiliia. Kiki bwe jen bar pijek aṃ. Koṃ reiḷọk im lo kajju in ñan ijin. Kōtke. Ta, kajjir. Kwe etaṃ. Etaṃ? Naan in koleta. Tu. Koleta niñniñ, ñe. Koleta kōllep. Ñe, lio ejjeḷọk an jeje. Aḷe unin video in. Iar alwōje etan YouTube ilo, YouTube eṇ. Shut up. YouTube eṇ. YouTube eṇ ej ke iar alwōje eṃōj. Ej leḷọk naan in iọkwe ñan brother eo an. Ejjek ñe kwaḷọk men in. Good idea. Jejjet. Bwe inaaj kōṃṃane ñan ri-ṃweo ṃōṃ. Pād ilo kwōleta. Bajjek. Kōttam. Bajjek. Ṃōttan eo. Yeah. What? Bar ba ṃōk. Wait, wait, just then. Kune light in. Bye bye. Good night, darling.